Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan berbagi kembali cara merakit rangka mesin arumanis. Nah, ini bahannya seperti biasa ya, dari baja ringan. Ini sangat simpel dan mudah cara merakitnya. Oke, seperti biasa, bagi yang belum di subscribe silahkan di subscribe dulu, berikan komennya untuk mendapatkan notifikasi dari video saya yang terbaru. Simak terus videonya sampai selesai.
Nah, ini rangkanya sudah beres. Selanjutnya kita tutup bodinya. Berhubung ini sudah sore, mungkin besok kita lanjut lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.